Sini sekango surunggo tangnai eba ke lung surunggo tangnai rok eba kebo lung surungnai admission ungnani busungoi tongkhai sirongo borokni bagoi koktuma beraino kaham admission ungoi mano eba ke thangoi mano sirongo mobile number rijangni bisingtui contact khaidi TIA sebni bisingtui lung surungnani sebdioi tongo admission ungnani norokni bisingtui khayoi tongo norok joto lung surungnani musungoi tongkhe eba ke lung surungnai juk rongno obahai rokno borokni obahai no borokni noreso eba ke borokni o koktuma borok thene sogoinani wngthung eba ke borok thangoi porinani wngthung umhaino sebsap manui umhaino sebrok rijaknai seb rijakmani bisingtui norokno obono seb norokno saijo khainai TIA seb ni bukhaktui lung surungnai juk joto chini tibrasani bisingono ungnai surungna nango surungthai kuchuk kotor ungoi thangnani hingke lung surungthai obono tibrasani wngoi bubagrani bodolni bisingtui obahaino chubachu khaimani chung nukha agini thangnai bosor obahai rokno chung nukya phiaba TIA sebni bukhaktuino chung nungmani klaio omo simia takuktai bukukchong Agartala haidoriwo obahaino TIA sebrok no TIA sebrok no obahaino admission ngani bagoi chubawoi tongmani nugo phiaba tabuk oro simia sirong hai omhai haste rokobo chini thibrasa rok beraino chubarai mani nukjago beraino khasrangnai kok eba ke tongthoknani kok screen no mobile number rijak tongo norok contact khai mano eba ke kok saharoi mano borokni bisingtui no norok kok thai koktoma khnaoi admission mano jaya kare naitongni jatini khorang